4 तारीख की टिकट। क्योंकि इतना देर टाइम दे नहीं सकेंगे, क्योंकि उन लोग को आज भी बुलाया ना, तो आज नहीं आया, ये तो बहुत देर से बुलाया ना हम लोग, कब बुलाया था इसको, तो आज नहीं आया, तो फिर 7 तारीख को नहीं आ पाएंगे, ये तो प्रोसेस है ना, ये कौन Kaisa meeting no tongwi hore. Jointly babe tini ro Agartala Secretariat o phailaio. Phailaimani mukhyo uddesho wngkha chwngno Tribal Welfare Minister theke ekta information riyao, letter riyao, tini customary law somporke finalization khe man bagwi ekta chithi maimani onusare tini chwng ro phailaiha. Phailaiye chwng ro chini customary law twi abono kaham kheno kok salaiha. Salaimani por chini law department theke koyekta charta pachta clause no abono twi kisa sa objection ba abono correction khainani nang tong bagwi abono uchit tei waha correction pharection khlai man bagwi chwngno tei waha further ekta date riyaha. Chwng asabadi je bo customary law, Bru customary law chini dirgo din ni chwng chongmo, uansukmo, nahikmo, saimo, chwng nischoi asabadi je chwng bo August mas ni 15 tarik bisino chwngno anustanik babe sorkari babe chwngno twi sarijak. Tini ro chwng phai me phai de tongo ani debra o tongo, poila debra o tongo chini Bru ni haphai ni, Muri haphai ni, haphai ni Chudri, loge tongo Bru somaj ni somaj odhipoti, yagra tongo chini karbari theke suru khaiye chini upodeshta committee ni chairman theke suru khaiye chini karjokori sodosyo Bru Songrongma Mthoni ebong Bru Chudro Mthoni je tangnai rok phano chini loge tongo. Tini chwng khub salaiha ebong sodorthok karjokari poriseba maiha chwng. Tini chini jonojatini montri khub kaham kaham kuchukno kok salaiha ebong chwng asabadi sudu Bru customary law somporke saya. Tini chwng ekta oitihasik chini chwng sonman maiha, chini ekta samung chaha je chini Bru Songrongma Mtho dirgo dinni dabi je chwngno Bhadra mas Omabosya salo chwng state level Songrongma puja khemo, abo saha suti ghosona khenna bagwi jeta chwng demand khemo, jeta chwng dirgo dinni chwng saimo, abo tini prothom ro jonojatini mukhyamantri bo nijer ari jonojatini montri bo ro RH mane restricted holiday hisabe treat kheni hiye bo ro note riha, kintu chwng sao je restricted holiday abo chini bagwi adequate ya, abo porjapto ya, chwngno purapuri sorkari babe gov holiday ma rinai, bo wngkha chini dirgo dinni dabi, chini gov holiday mane sorkari babe chwngno suti ghosona ma rinai, je restricted holiday bai chwng abo bai sontusto ya, pasapasi chwngno tle sao 31 tarikh o mukhyamantri bai chwng malainai, 31 tarikh o chwngno date riha aro ko Maharani o bini ekta program o chwngno ekta somoi riha, aro thangwi chwng chini mukhyamantri bai malaiye, chwng abo dekhe chini sutini beparo chwng finalize khenai. Ang tini joto chini Bru ni dopharok nai tongnai rok, chini bo Songrongma Mthono jara, bo Songrongma Mthoni odhinosto sakha songothon no jotono bari bari khe kha kaham khakchangma yaphaiye, ebong chini je tini phaimani oitihasik chini je ekta success wngha, chwng ekta kritokarjo wngha, chini je asa abo obossoi chomokprok wngha, ebong chini suti ghosona phano chwng taklai puja swkang obossoi obossoi mainai. Chini diro biswas ebong chini je customary law Bru ni somaje samajikota customary law aboro je songjojon khe ma wngha, poila no chini kok phai nanai Bru wngha mane chini Bru customary law ma maninai, bo kokno chwng songse nanai, ebong Bru wngha mane Bru ni kaskokno ma maninai, bo duita kokno chwng songjojon khe ma bagwi tini chwng ro salaiha, ebong Bru wngha hwnkhe chini je jara chwng Hinduism jara Hindu hin chwng dabi khe tongnai rok Songrongma puja ma khenai. Abo tinta chini Bru customary law chwng songjojon khe man manya chwng kok chalaiha. Abo ni jara tongnai rok borok bai chwng kok salaiha, ebong bo ekta khub nangthokmo abo dikhe chwng borok phano sikar khelaiha. Chwngno tei waha date riha, abo date chwng tini ro finalize wngya kho, abo date no chwng yago khna khe chwng abo dikhe phaiye chwng uchit tei waha finalize khaiye, tarpore cabinet o pass khaiye, tarpore chini Rajyopal ni signature wngye chwngno anustanik babe 15 August bisino chwngno twi sarinai, ebong chini kaskok yago no abo boi twi sarinai hin abo dikhe chwng commitment maiha. Ang bo jara tini ro chini Bru dophani jara gyani guni rok, bidyojon rok, sikkito rok, uccho sikkito rok jara nai tongnai rok, bono bari khe kha kaham khakchangma yaphaiye, ebong bishesh kore miya khe je Kanchanpur sub division o je chini jonojatini montri je thangye chini aro Bru Songrongma Mthoni jara samung homung tang tongnai rok, bishes kore vice president theke aro ni hapai chudri rok, borok bono sombordhona riye, chini bo suti ni bepar o bono kok saroha, aboni bagwi borokno bono bari bari khe khakchang khakchangma phaio, ebong Jompui ni bepar o jeta chini patrolling ship totha chini Shiblekho mondir, abo nischoi tini bono chwng bo kok twi saha, aro je abo tangma rinai, abo bai kuno matang, chwng kuno apos kwrwi, nischoi chini Hindu somaj chini chwng soityo sonaton, sonaton dhormo abolombi rok chini mondir no rokha khe anma chini daityo ebong kortobyo, abono sorkar no chwng jora lobabe dabi khaio, ebong aro Jompui paharo je chini borok tongnai rok, aro borokno suson, tarpore nini ottachar, obichar, ebong chini je somaj ni raida no choli riya khe Mizoram khe tongmo, abono chwng kuno mote maneya, abono bo chwng tibro protibad kheha, ebong abo sorkar no chwng obossoi borok nainai hiye sikar kheha, ebong bibhinno je abo Pho chwng kaham kokno khnaha, sodorthok ebong karjokari poriseba manbawi chwng chini jonojatini montrino chwng chini Bru Songrongma Chukdiptho joto chini Bru dopha theke chwng bono kha kaham khakchangma phaio, jotono hambai. Aboni somporke bari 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 proshno kaham khe amo bari khe khakchangha chini kubuthungnaino je chwngno tini be ekta chwng chithi maimon logeo aro ADC ni additional CEO no chithi rwma tongo, ADC ni law secretary no chithi rwma tongo, kintu chwng phai nuk phaiya, borokni kuno protinidhi phaiya, abo bai tini chini jonojatini montri bung saha, bo ektu chithi riya, bo jehetu phaiya, abo bai tre waiha borokno chithi rinai, abo chithi rikhe phano abo date o borok phainai de phaiya, abo bini bepar chwng kuno siuya, ani phano chwng miya khnao, je miya aro ADC o borok prosason ni udyoge koyekta borok, koyekjona borok, koyekjona ekta dol bai khe kok salaiha, kintu abo chwng khubui dukkhito, mormahoto, bethito, je chwngno aro kuno khubo bo saya, jai hok abo babo chwng kuno matang bikhubdo ya chwng, ani phano jekhe jeno teno prokarno chini customary law, chini somaj ni samajikota je ain boi, abo jete taratari pass wng thok, aboni bagwi chwng sorkar ni jothesto babe chwng sroddha ebong sonman niye chwng sailaio.